Nyob zoo rau kuv cov viv ncaus na yom, nyob zoo rau kuv cov viv ncaus txhua leej txhua tus los yog kuv tsev neeg Hmoob. Qhov no niam laus Maiv Vwj yuav los mus hais los yog los mus tham ob peb lo lus qhia rau kuv cov viv ncaus. Niam laus Maiv Vwj yuav los mus hais rau kuv cov viv ncaus uas nej tsis tau mus ua lub neej los yog hais tias nej twb mus ua lub neej lawm os. Yuav los qhia hais tias yus mus ua nyab, yog vim li cas yus mus ua nyab luag ho tsis nyiam, thiab thaum lawv tsis nyiam yus lawm yus yuav tsum tsis txhob mus. Yog li ntawd kuv cov viv ncaus uas nej leej twg ho tsis tau mus ua nyab no los ho los mloog niam laus Maiv Vwj qhov clip no thiab, es muab khaws mus xav, muab khaws mus ua kev kawm, muab coj mus coj rau koj lub neej os mog. Es coj mus khaws ua kev kawm rau koj lub neej es hloov mus es kom koj lub neej zoo zoo los yav tom ntej mog. Ho tus koj twb ho tsis tau paub es koj twb ho mus ua ib lub neej, es ho niaj hnub nyob nrog lub kua muag, es ho niaj hnub quaj lawm los thov kom hnub no koj lub kua muag tu mus. Es koj mus ua ib lub neej kom zoo zoo lawm tom ntej, kom koj muaj noj rau muaj haus, es kom koj lub neej tshav ntuj vam meej lawm tom ntej xwb os mog. Qhov no niam laus Maiv Vwj yuav los mus hais rau kuv cov viv ncaus uas nej tsis tau mus ua lub neej thiab nej twb mus ua lub neej lawm ne, yog li ntawd nej mus ua lub neej lawm puas zoo ib yam li niam laus Maiv Vwj hais no. Txoj kev yus tsis mloog yus niam qhia yus, vim yus niam qhia yus, yus paub tshaj yus niam lawm thiab yus tsis khaws yus niam cov lus coj los khaws rau hauv yus lub siab los yog muab mus ua kev kawm, muab khaws cia rau hauv yus lub hlwb es raws nraim yus nraub qaum li. Yog li ntawd hnub no yus mus ua lub neej es thiaj li zoo li ntawd. Yog li ntawd tus viv ncaus uas koj tsis tau mus ua ib lub neej, thov los mloog qhov clip video no, muab khaws coj mus ua kev kawm es tsis txhob mus ua ib lub neej ntxuag kua muag, mus ua ib tug nyab rau luag tsis nyiam, luag muab tsis txom, luag muab tsis txom ne yuav nyuaj npaum li cas, chim siab npaum li cas, yuav mob koj npaum li cas. Yog li no niam laus Maiv Vwj yuav los qhia rau kuv cov viv ncaus. Qhov no tsis yog los ntawm leej twg ntiag tug, los ntawm niam laus Maiv Vwj ntiag tug. Niam laus Maiv Vwj yuav los mus qhia hais tias vim koj tsis khaws koj niam koj txiv lawv cov lus es koj thiaj mus ua lub neej tsaus ntuj li no. Ua ntej koj yuav mus ua ib lub neej tom ntej, saib kom ib puag ncig ntawm koj mog. Saib ib puag ncig ntawm koj seb ntawm koj puas muaj khaub daws tes daws taw los yog hais tias tsis deb ntawm koj puas muaj hnab yas uas lawv noj ub noj no tag cuam pov tseg, puas muaj tej pob zeb uas daws daws koj ko taw los yog hais tias tej lub uas ntse ntse es thaum koj mus yuav chob koj. Yog hais tias saib ib puag ncig ntawm koj mog, yog hais tias ho muaj tej zoo li no los ho zam kom dhau tso. Ho yog hais tias tsis muaj, kom tsij mus ua koj lub neej kom zoo zoo, tshav ntuj nrig lawm yav tom ntej mog. Yog li ntawd vim li cas niam laus Maiv Vwj ho yuav hais tias vim koj tsis mloog khaws koj niam cov lus? Vim thaum koj ua hluas nkauj nyob, koj tham ib tug hluas nraug twg, tham txog li ib tog xyoo los yog ib xyoos lawm koj niam yeej paub hais tias tus tub no niaj hnub tuaj yog leej twg, yeej noog koj thiab yeej noog cov neeg sab nraud. Seb tsev Hmoob no yog nyob hauv lub zos xwb lawv yeej paub cov neeg tag lawm. Yog hais tias nyob rau sab nraud yog li ntawd lawv kuj yuav tsum noog seb nws nyob rau qhov twg tiag. Yog li ntawd tsev Hmoob ntawd thiab koj niam lawv muaj caub muaj chim thiab tsis muaj los koj niam yeej qhia rau koj. Ho txawm tias tsev Hmoob ntawd nyiam koj thiab tsis nyiam thiab tus tub ntawd yog ib tug neeg zoo li cas los koj niam yeej los hais rau koj lawm. Koj niam nyiam thiab tsis nyiam los yeej hais rau koj lawm. Yog li ntawd vim li cas koj thiaj tsis khaws koj niam cov lus li? Koj yuav tau khaws koj niam cov lus thiab mog. Koj niam yeej los hais rau koj hais tias tsev Hmoob ntawd yog ib tsev Hmoob uas lawv tsis nyiam peb. Yog li ntawd lawv twb tsis nyiam peb li, es yog li ntawd tsis txhob mus ua ib lub neej rau hauv lawv tsev Hmoob tsam lawv tsis nyiam koj. Thiab lawv tsev Hmoob no zoo nkaus li uas lawv muaj ntsis nyaum es tsam ib ntsis lawv tsis nyiam koj. Thiab lawv yeej xav xav hais tias lawv yeej tsis pub lawv tus tub yuav los yog lawv tsis nyiam koj no ces yog li ntawd txhob mus. Thaum koj niam hais li no rau koj lawm koj tsis txhob hais tias kuv niam txwv txiav kuv lawm ces kuv yuav khiav kiag mus yuav nws, los yog hais tias kuv niam txwv txiav kuv lawm ces wb yuav mus noj tshuaj tuag kiag. Vim hais tias koj niam koj txiv ntshai tsam koj ua ib lub neej zoo li no es lawv thiaj hais rau koj mog. Ces thaum lawv hais rau koj lawm no ces koj los mloog lawv hais os, koj tsis txhob hais tias wb khiav kiag mus noj tshuaj tuag los yog wb khiav kiag mus sib yuav kom wb tau sib yuav. Thaum neb tau sib yuav es koj tau lub neej zoo li no ces koj ho yuav tuaj mus quaj rau koj niam ces thaum ntawd koj niam thiab koj txiv yuav pab tsis tau koj. Vim lawv ntshai tsam zoo li no mas kuv cov viv ncaus, lawv ntshai tsam ib ntsis koj mus ua ib lub neej es koj tus txiv los nws tsis hlub koj, ho koj tsev Hmoob los lawv tsis nyiam koj. Tsis nyiam koj twb tsis yog hais tias koj tus txiv tsis hlub xwb, tseem yog tas koj tsev neeg, nkauj muam kwv tij neej tsa tag nrho tsis hlub tsis nyiam koj, yog li ntawd koj yuav nyob tau li cas? Koj ntsia saum ntuj los yog ntuj, koj ntsia hauv av los yog av xwb. Koj yuav mus dai tuag ces tuag kiag xwb. Koj yuav ua neej nyob nrog lub kua muag txhua hnub txhua hmo. Koj lub siab tsis xav kev mus ua noj li, tsuas yog xav kev lwj siab lwj ntsws, muab koj txoj kev chim, koj txoj kev xav pov rhees rau koj txoj hmoo xwb. Ces koj niaj hnub hais tias yog tim koj txoj hmoo li no xwb. Ces yog li ntawd hnub no koj niam koj txiv hais koj lawm los thov koj mloog thiab. Vim hais tias lawv yeej paub hais tias tsev Hmoob no tsis nyiam koj lawm thiaj tsis pub koj mus los koj tseem qi muag nti mus. Yog li ntawd niam laus Maiv Vwj yuav qhia rau nej hais tias tus neeg lawv tsis nyiam thiab tus neeg lawv nyiam zoo li cas. Tus tib neeg lawv nyiam uas thaum uas lawv tus tub tham lawv tsis txwv txiav zoo li cas, lawv coj li cas. Tus tib neeg uas tham lawv txwv txiav zoo li cas. Thiab tsev Hmoob no thiab koj niam koj txiv thiab tsev Hmoob tod na, yog li ntawd lawv muaj caub muaj chim lawm yog mus ua lub neej nrog lawv zoo li cas. Yog li ntawd niam laus Maiv Vwj yuav los mus hais rau kuv cov viv ncaus uas thaum koj niam koj txiv los hais koj lawm yuav tau mloog thiab. Vim lawv yog niam yog txiv, lawv yog lub ntuj lawm, lawv thiaj pom deb pom dav, lawv thiaj yuav qhia koj mus rau txoj kev zoo. Tsis yog tias lawv hais kiag rau koj lawm koj txawm tias tsis pub kuv yuav ces wb mus dai tuag kiag sib txwv tswv yim khiav kiag niaj hnub tuaj mus nrhiav nej. Lawv tsis pub yuav ces lawv tsis hais ces nyob, lawv hais ces yuav kiag xwb. Kom tsam ib tsis laib sib yuav ne yuav kiag koj lub neej thiaj puam kiag mas. Yog li ntawd hnub no niam laus Maiv Vwj los hais rau koj tias tus lawv tsis nyiam li cas. Vim yog koj niam koj txiv hais koj tsis mloog ces koj mus ua lub neej nrog lawv. Lawv tsis nyiam koj ces koj txawm khwv npaum cas lawv yeej tsis pom koj txoj kev khwv. Koj txawm ua zoo npaum cas los lawv yeej pom koj ua phem xwb. Koj txawm hlub lawv npaum cas los lawv tsis pom koj txoj kev hlub li. Koj txawm muaj mob muaj nkeeg los lawv yeej tsis khuv xim koj li. Lawv hais tias cas tsis mob kom loj zog es tuag mus lauj no rau koj xwb na. Yog li ntawd lawv muaj noj muaj haus lawv yeej tsis nco tias tseg rau koj li. Lawv muaj noj muaj haus kav tsij noj tsuag thaum nws tsis nyob xwb, lawv yeej tsis tseg rau koj li. Koj muaj mob muaj nkeeg lawm, yog li ntawd thaum koj tsis muaj nyiaj txiag lawm, lawv hais rau lawv tsis hais tias tsis muaj nyiaj lawm es hais rau tus tub es muab ib qho no coj mus nyab mus kho mob li. Tsis muaj xij peem li, tus tub los mus hais lawv ces txais xwb. 1000 twb yog nyiaj, 2000 twb yog nyiaj. Tej thaum txais 1000 tseem tau them 2000 nyiaj. Nej puas tau muaj tus txais 1000 tau them 2000 nyiaj? Tsis tau muaj. Tej zaum nej yuav tsis tau muaj, tej zaum yuav yog niam laus Maiv Vwj ib leeg ntsib nkaus xwb. Ces yog li ntawd, tus lawv tsis nyiam koj lawm, koj yeej yog ib tug me nyuam nyab me me aiv, 12 13 xyoos yeej tsis tau paub tab li, lawv mus ua lawv tus nyab xwb. Koj noog lawv qhov paub tsis paub lawv yeej tsis qhia koj li. Koj muaj mob muaj nkeeg koj los nroo mob rau lawv, koj los nroo kiag lawv sawv tsees lawm xwb. Koj npau suav tsis zoo, koj sawv los koj tseem los tham rau lawv, koj tham rau lawv, lawv tsis mloog koj tham li, lawv paim lawm xwb. Koj tham tag rau lawv, lawv tsis teb koj ib los li. Koj puas tu siab? Koj muaj mob koj los txais lawv li nyiaj, koj los thov lawv, lawv tsis kam, lawv txais rau koj xwb. Yog li ntawd koj xav li cas? Yog niam yog txiv tiag tiag, yog kwv yog tij tiag tiag, kwv tij kuv twb tsis hais los ntawm niam txiv. Yog li ntawd, luag mus ua teb, koj lub koob lub npe nrov ncha nthi tub nkeeg thiab tsis zoo nrov puag nram luag daim teb. Luag mus pauv zog qhov twg mus nrov rau qhov ntawd, luag mus noj mus haus qhov twg nrov ncha nthi rau qhov ntawd. Los ntawm koj lub koob lub npe tsis zoo, los ntawm qhov lawv tsis nyiam xwb. Yog neb niam txiv tsis sib cav sib ceg los tseg, yog neb sib cav sib ceg, yog li ntawd yus yog poj niam yus tus txiv yog txiv neej, nws ua heev heev ntau yus kawg quaj. Yog li ntawd thaum lawv ua yus quaj thiab yus chim lawm, yog li ntawd niam pog txiv yawg noog hais tias ua li cas neb ho sib ceg yus twb tsis tau teb, vim rau qhov lawv yeej tsis nyiam yus ces yus yeej tsis xub teb ua ntej. Yog li ntawd tus txiv hais tsuag tsuag rau lawv xyov hais dag los hais tiag rau lawv, lawv cia li tsis hais ib lo lus rau koj li, cia li hais tias ne ne ne, thaum ntawd kuv twb tsis pub yuav, ho ntshaw ntshaw yuav nyuam qhuav ntxim xwb, twb kom txhob yuav no ne, lawv hais li no rau koj, koj puas tu siab? Lawv yeej tsis cheem hais tias ua zoo sib hais mas es txawm hais tias me me lus xwb los ua zoo sib hais es tsim nyog ntaus los hais xwb, tsim nyog hais los kho rau xwb mas lawv tsis hais li no rau koj kiag li. Yog li ntawd koj puas tu siab thiab thaum lawv los mus hais li no lawm? Thiab thaum koj muaj tej niag plab me nyuam los yog tias koj mus liaj mus teb los es koj mus sab sab los luag tsis cheem koj hais tias es ua tau li cas los ua li ntawd es maj mam ua sab sab tshav kub kub lawv puas hais, thaum lawv tsis hais li no rau koj, koj puas tu siab thiab? Thaum koj muaj tej niag plab me nyuam koj mus tsaws tej niag hnab nplej, yog li ntawd koj mus ua tsis tau, luag kom koj mus ua, yog li ntawd koj ua tau tsis tau los luag yeej tsis ntsia koj tsis hais li, luag tsis cheem koj li, koj puas tu siab thiab? Tej zaum yuav tsis muaj kev tu siab vim rau qhov koj tsis mloog hais ces koj yeej tsis yog neeg, koj yeej tsis tu siab. Yog li ntawd qhov no niam laus Maiv Vwj yuav los mus qhia rau nej tus neeg luag hlub ne zoo li cas. Tus neeg luag hlub muaj mob muaj nkeeg, luag mus noog zog hais tias nyab ua li cas tag kis no koj ho tsis sawv, muaj mob li no. Luag los nrhiav zaub nrhiav mov tsuag tsuag rau tus nyab noj, tsis pub noj tej yam uas tsis zoo tsam ib ntsis phiv. Luag mus nrhiav tshuaj tsuag tsuag coj los rau noj. Hnub ntawd tsis sawv tag kis luag muab kiag nyiaj rau luag tus tub coj mus hoo maum coj mus nrhiav tshuaj rau nawb. Thaum koj pom lawv ua li no rau tus lawv hlub es koj pom lawv ua dhau los ntawd rau koj, koj puas tu siab na? Yog li ntawd, thaum lawv tus neeg lawv hlub lawm mus liaj mus teb los txog lawv tias, tshav ntuj kub kub li os, tsis txhob mus ua ua, kav tsij los nyob twj ywm hauv tsev, qhov ua tau los ho mus, mus tsis tau los los nyob twj ywm hauv tsev. Thaum koj hnov lawv hais li no lawm, yog li ntawd koj puas txawj tu siab puas los kua muag thiab? Dhau qhov no mus lawm, yog li ntawd thaum no muaj noj muaj haus, lawv ho muaj noj muaj haus lawv ho txawj tseg rau tus neeg lawv hlub lawv nyiam. Los txog lawv tias koj tsis nyob lawm es peb cia qhov no rau koj no, yog li ntawd dhau los mus lawv ho tsis cia rau koj. Koj puas yuav nres xav ib pliag thiab? Kuv xav tias koj yuav nres xav ib pliag thiab los xyov koj tsis muaj siab muaj ntsws ib yam li niam laus me vwj thiab. Qhov no muab tham kev tu siab ho los mus xav luag thiab, vim rau qhov tias niam laus yeej hais rau nej tias chim chim los los yuav tau luag no yom, kua muag twb poob los tseem tau luag no na. Ces yog li ntawd los ntawm tus uas luag tsis nyiam zoo li cas? Tus luag tsis nyiam muaj qhuam tuaj txog ntua tuaj nug hais tias, nej tus nyab puas nyob hauv tsev los? Tsis pom a, xyov dua twg lawm a, ntshe pw pob, hais li no xwb. Yeej pw xwb a. Tus luag nyiam lawv tuaj nug tias nej tus nyab puas nyob los? Nyob kawg mas, nyuam qhuav nyob kiag ntawd es tsis pom lawm, ntshe nkag hauv txaj pob, hais li no xwb lauj. Tus luag nyiam thiab luag tsis nyiam txawv li cas? Hais li no xwb na. Yog li ntawd tus luag nyiam npau suav kiag los yog hais tias sawv tsees los xwb, piav kiag kev npau suav tag nrho xwb, nws twb nqa kiag xyab mus saib seb nws tus nyab ntawd puas muaj mob dab tsi los yog tsev neeg puas muaj dab tsi, mus saib tag twb rov qab los qhia hais tias kuv mus saib tsis muaj dab tsi, nyaj ua li no li no no lauj. Ho koj ne, thaum koj piav rau lawv, yog li ntawd koj niam pog puas mus saib koj li ntawd thiab? Yog li ntawd lawv puas teb koj hais tias nyaj yuav tsis muaj dab tsi los yog tim li no li no, puas teb ib los rau koj thiab? Lawv puas teb los lawv tsis teb? Thaum lawv tsis teb rau koj, lawv ho mus saib tus ntawd lawm, koj lub siab zoo li cas xwb? Yog li ntawd, thaum uas luag hais lus rau koj los yog luag coj koj mus cem rau lwm tus, tab meeg cem thoob plaws zos. Tab sis tus neeg luag hlub luag twb ntshai ntshai hais ib lo lus, pw xwb xwb los luag twb ntshai ntshai hais ib lo lus. Tsam ib me ntsis es nim no peb lam hais nchav zog es nyab lam chim nyab khiav nyab cem peb. Ho tus luag ntxub lawm ces luag yeej tab meeg cem phuaj phais thoob lub qab ntuj no, tsis ntshai koj kiag. Vim luag twb txhob txwm tsim kom koj nyob tsis tau es koj tawm mus. Yog koj ua tau dhau qhov no thiab koj mam nyob, yog koj ua tsis dhau, tawm mus xwb. Yog li ntawd, niam laus Maiv Vwj thiaj los mus qhia rau kuv cov viv ncaus uas nej leej twg uas twb mus ua lub neej uas tsis mloog koj niam qhia koj es koj cia li mus ib lub neej rau tsev Hmoob tsis nyiam koj, yog li ntawd koj puas tau txoj kev no taug? Yog txawm hais tias koj twb tau txoj kev no taug lawm es koj tsis tau hnov cov lus no es koj tau txoj kev no taug lawm los thov kom nws pauv hloov mus rau ib txoj kev zoo, es txawm txoj kev luag ntxub koj mus ua rau txoj kev luag hwm koj, txoj kev luag tsim txom koj mus ua rau txoj kev uas zoo, koj muaj lub neej vam meej lawm tom ntej. Txoj kev uas luag muab koj caij tsuj mus dhau rau txoj kev muaj txiag nplua nuj rau koj nawb mog. Ho yog hais tias tus tib neeg uas koj tsis tau mus ua lub neej los thov kom koj xav zoo zoo tso mog, es ho tig los mloog koj niam koj txiv cov lus vim rau qhov lawv yog lub ntuj es lawv thiaj li paub qhia rau koj es koj mus ua lub neej thiaj yuav zoo zoo lawm tom ntej. Peb ua tib neeg nyob yeej xav kom peb mus ua tau ib lub neej es peb tus txiv los hlub hlub peb, peb niam pog txiv yawg los lawv yeej nyiam nyiam peb. Thaum peb tus txiv thiab peb sib cav sib ceg, peb niam pog txiv yawg los nug kiag hais tias yog tim dab tsi neb ho sib ceg, piav tag nrho rau yuav tsum hais tias ua zoo sib hais os, ua zoo sib hais, ib tug ua zoo hais rau ib tug es sib sib hlub mus tom ntej xwb, txhob sib sib ceg tsam teb chaws hais yus. Xav hnov lawv lo lus no tshaj plaws. Peb yeej tsis xav hnov lo lus hais tias ne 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 ne, thaum kuv hais koj tsis yuav, nyuam qhuav ntxiv kuv twb tias kom txhob yuav no ne, neeg phem na no ne. Koj puas xav hnov lo lus no? Lo lus no hais puas mob koj siab? Lo lus no yeej hais mob mob koj lub siab ib yam nkaus thiab. Txawm hais tias koj yuav mus hais rau ib leej lwm tus los yeej mob ib yam nkaus. Ho txawm hais tias lawv hais rau tus niam pog ntawd tus ntxhais los yeej mob mob nws ib yam nkaus li thiab. Ces yog li ntawd hnub no niam laus thiaj los mus qhia rau koj hais tias tus tib neeg uas lawv nyiam thiab tus tib neeg lawv tsis nyiam zoo li cas, es kom koj ua zoo xav ua zoo xyuas ua koj lub neej. Es koj tsis txhob hais tias koj niam lawv txwv koj kiag lawm ces wb cia li khiav kiag mus sib yuav. sib yuav ces tau txoj kev no kiag. Kuv niam lawv hais li no rau kuv, tsam tsis pub wb sib yuav ces wb mus tuag kiag, ces lawv ntshai tsam koj tau txoj kev no, es yog li ntawd lawv thiaj hais koj. Es yog li ntawd yog hais tias koj ho tau taug txoj kev no los thov kom koj ho muaj zoo zoo mus lawm tom ntej li niam laus Maiv Vwj. Ho txawm hais tias koj ho tsis tau mus ib lub neej no los koj mloog niam laus Maiv Vwj qhov kev, cov lus no mus ua kev kawm es khaws rau koj lub siab es kiag rau nraum koj lub nraub qaum es mus ua lub neej mus nrhiav tsev Hmoob koj hlub hlub koj, mus nrhiav tus txij nkawm koj uas lawv nyiam nyiam koj los kom koj tsev Hmoob hlub hlub koj es koj thiaj tsis ua lub neej nrog lub kua muag mus tag ib sim neej. Txawm koj muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev los thiaj li tsis nkim koj tiam neej no los ua neeg, es koj thiaj tsis muab koj txoj kev phem, txoj kev nyuaj siab, txoj kev ntsim plawv pom rheev rau koj txoj hmoo. Thaum koj zoo ces koj yuav hais tias kuv txoj hmoo zoo, thaum koj phem ces koj yuav hais tias kuv txoj hmoo phem no, ces koj yuav muab koj txoj kev phem ntawd pov kiag rau koj txoj hmoo. Es yog li ntawd hnub no niam laus Maiv Vwj los qhia rau koj hais tias kom koj ho mloog koj niam cov lus, txawm tsis mloog ntau los kom mloog me me thiab es koj niam yog lub ntuj es qhia rau koj es pom hais tias zoo tom ntej los koj mam mus ua ib lub neej es thiaj zoo zoo tom ntej, koj lub kua muag thiaj tsis poob es koj thiaj tau hais lo lus hais tias kuv txoj hmoo zoo no. Txawm phem los yeej zoo thiab. Es kom koj txhob muab tag nrho ib puas yam tsav no mus pov tag nrho rau koj txoj hmoo mog. Qhia li ntawd na, qhia rau tus uas koj tsis tau mus. Ho tus koj mus lawm thov kom koj los mloog niam laus Maiv Vwj qhov khi video no tag kom hloov pauv mus. Kom koj ua ib tug neeg uas mag lawv tsim txom, los yog ua ib tug neeg uas mag lawv muab caij tsuj los dhau los lawm los thov kom koj hloov pauv mus ua ib tug neeg uas muaj txiag nplua nuj, los yog hais tias muaj hwj chim muaj meej mom es lawv hwm koj, saib taus koj mus lawm yav tom ntej mog kuv cov viv ncaus Hmoob. Ua tsaug ntau ntau rau kuv cov viv ncaus na, niam laus Maiv Vwj los qhia me me li no rau kuv cov viv ncaus uas nej tsis khaws los ntawm nej niam cov lus cia. Yog li ntawd, los qhia me me no rau kuv cov viv ncaus xwb. Nrog tiv tas niam laus Maiv Vwj tshooj YouTube no mus tom ntej thiab. Txawm yuav los muab los ntawm lub neej hais tias txoj kev zoo txoj kev phem hais pub rau peb cov viv ncaus Hmoob los yog peb ua kev kawm mus lawm yav tom ntej, khaws ua ntu zus lawm yav tom ntej, coj mus qhuab qhia koj tej me tub me nyuam kom es nim no nco ntsoov hais tias peb yuav ua dab tsi los yuav tsum yog peb muaj kev kawm thiab peb ua dab tsi los yuav tsum yog peb yuav tsum saib xyuas kom zoo peb mam ua. Ces yog li ntawd nyob zoo nej txhua tus nawb.